Hoy vamos a ir a un día de campo con la familia de Beny. Silencio. Hola a todos, bienvenidos a otro video de nuestro canal. Como muchos saben, estamos aquí en México, así que hoy vamos a ir a un día de campo con la familia de Beny. Voy a grabar para que vean cómo son los días de campo aquí en Jalisco. Nos vamos a subir a un cerro y ahí vamos a comer, así que yo creo que va a estar divertido. Les vamos a mostrar la naturaleza y la comida y todo lo que hagamos, así que espero que lo disfruten.
La araña. Ahí voy. Órale. La araña, ahí voy. El borracho. No tengo el pulazo. La chalupa. El nopal. Sí tienes el nopal. El gallo. Tengo el callo. El cotorro. Tengo la cotola. El músico. No tengo la música. El bandolón. Paso. ¡Cole! Caso, hazme el caso. Las jaras. No tengo la jata. Las macetas. No tengo la música. El corazón. No tengo el corazón. Mira, yo también una. El mundo. Lotería. Ay, yo gané el garito.